Alipo anthu ena amaganiza moperewera, amaganiza ngati angamwimise the DC. Ine ndi woopsa kwambiri, ndipo munyengo imeneyi yong'alula ndizapitiriza kung'alula, ndipo palibe amene angandiyimise chifukwa ine sindimapanga mantha. Ndizapitirira kuyima pa chilungamo, kuwayimirira Malawi, ndipo ndizang'alula mu ng'alulization mopanda mantha. Ndizayima pa chilungamo chifukwa chilungamo ndi chimene ine chizandimasule. Mmene lili dziko la Malawi, kumabisa osayima pa chilungamo monga mmene amapangira ma activist ena amene cholinga chawo ndi kungoba makobiri limodzi ndi andale, kumadya ndi kumasunga zinsinsi, osafuna kuyima pa chilungamo. Ine ndi Malawi First komanso ndi azinzanga wonse ngati Mtanyiwa wa Limpopo FM komanso Abakiri Muluzi TV ndi ma activist ena tonse amene timalikonda dziko, amene timakukonda ninu wa Malawi mwa mtima wonse, tizapitirira kuyalusa kapena kunena chimene chikufunikira kuti chinenedwecho mopanda mantha. Motero mutakhala kuti mwakonza task force yanu ya anthu ochokera ku area sate, ena ayiwo oti anapuma ndi zigawenga zina za muchipani cha MCP, ndikuwapasa magalimoto amparasteto kuti asamaziwike kuti amene wandi ndani. Chino chizapitirira kung'alula ndipo sindingapange mantha konse. Mulungu oziwa kuyang'anira ayang'anire chipani cha MCP chimene chasala pang'ono kuti anthu ake mkatimo aphanemo. Izi ndidanenapo mbuyomu kunena kuti ena mwina mmaona ngati ku zipani zosusa ngati ku DPP kuli mavuto, koma abale mmangonamizana, mavuto eni ali ku chipani cha MCP. Ndipo azikanakhala kunena kuti anthu amathamanga, amatanganidwa ndi kufuna kukonza ziko monga mmene akupangira anthu a MCP, bwezi pano ziko la Malawi lili bwino kwambiri. Apa ndi pamene mungaziweni kunena kuti ndale izi ndi zoopsa, ndipo anthu anabwera kuti azizapanga ndale chifukwa anadziwa kunena kuti muzipanimu kapena mundalemu anasegulamo dimba lawo lokuti azibheramo ndalama. Kutero kwa anthu apa mu MCP pamene akupita ku convention kwaonongedwa mabiliyoni woopsa, kumadabwa kuti kodi amenewa ndalama zimenezi akuzitenga kuti. So kairoti ndi president amene amangooneka ngati president koma he is not on top of the affairs. Mmene akukangana anthu mu MCP mmene anthu akufuna kuphanamu, akanakhala president yokuti iyeyo is on top of the affairs, bwenzi atayitana anthu ache onse ndi kuwakhazika pamodzi ndi kuwazuzula. Lero chipani chomwe chija chinkanena kuti DPP mulibemo interparty, mmene muchipani chimene chopanda democracy, mmene ankachinyozera chipani cha DPP kumanena kuti chikumatengera mamatazi ache ku khoti. Lero sotu awa MCP atengera nkhani zawo ku khoti. Koma guys, koma chalakwe anthu aphana kopya kupanirana maudindo, ndipo tikumene kuli kusamba mankhwala. Kuli anthu ena acha agona kumanda, ena achekera asing'anga nthawi yawo yokuti adye ndalama ndi imeneyi. Ena madelegesi yawo anakagona nawo kumanda, ena kuzungulidwa ndi zinyawu.
koma muphana simulati muphana ku convention motero kuti ena tikunena pano aena achezera kukhala masiku osadya kuti akawine ati ku convention. Opemphera ndi opemphera, okhwima ndi okhwima, ena ozola mandanda, ena ozola magazi kuti akawine. Iyayi mulungu akuyang'anireni kuti musaphane. Ife ngati Amalawi First tikungokufunirani zabwino, owina akawine olephera akalephere. Ndi mmene zimakhalira pa mpikisano. Mpikisano wina uliwonse umakhala ndi owina komanso oluza. Inu amene muti muluze ku convention imene ya MCP imene anthu ake ndalama zake zimene apangira kampeni zodabwisa ndipo sizinachitikepo mu history. Akankoyamba kukaona anthu ataononga mabiliyoni, kumamuona candidate ataononga mabiliyoni chifukwa chongofuna mpando waku Japan. Zimene kalekalero ngakhale olo Malemu Kamuzu olo John Tembo sanayambe wazipangapo ainyake amakobiritu ainyake achipanicho. Ndipo akanakhala kuti John Tembo ndi Kamuzu ali moyo akanaona zodabwisa komanso akanakhala anthu odabwa kwambiri kuona kuti anthu akufuna azipherana maudindo, ena kufuna kukanizana mkati kuti uyu asaime uyu aime. Ndipo akanakhala kuti John Tembo anali munthu wankhanza monga mene alili akuluakulu ena mu chipani cha MCP lero, ena anu simukanaopeza maudindo koma kukatchinga anzanu kunena kuti asachite contest. Cholinga akachita contest mukuziwa kuti maudindo anu atheratu. Nanji constitution yanu sichita recognize munthu amene alibe udindo. Ena anu mukuziwiratu kuti mukangolephera mwalephera basi. Koma mulungu akuyenera achite intervene chifukwa ndiye muphana. Ena anu mutumizirana mphenzi. Ndipo tikuziwa kuti posachedwa pompano ena ayamba kumwalira chifukwa cholozana kulozerana kapena kupherana maudindo. Iyi ndi Malawi amene timamuziwa ife ndi amene asogoleri amatanganika ndi kufunafuna maudindo koma mtima wokuti akasogolere anthu awo kuti azimva kukoma mwayi umene wokulibe, mtima umene wokulibe. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni inu anthu amene mukupita kukavota ku MCP, mukavote osakhala kuvotera ndalama koma mukavote munthu amene ati akusamalireni inu madelegates. Vuto la Malawi ndife anthu osusuka kwambiri motero kuti ena tikunena pano azipani ena ali kumene kukumana mizengati ndi madelegates ya MCP. Chikhalieno icho ndinu azipani ena kutumidwa ncholinga kuti mukachite back mediocrity, mukateteze anthu oyipa. Panopa kuteko aliyense ali othamanga kuthamangira kuti mwina apeze maudindo. Muphanako kumene kusimunati muphana. Izinso inu azipani zina zosusa mutengerepo phunziro. Anzanu tundi awa akupita ku convention ngakhale kuti afuna aphane. Inunso mupite ku convention nthawi yathapo apa. Inu a DPP mupite ku convention. A Ford mupite ku convention. Osamangosankhana maudindo ayi osapita ku convention. Inunso a UDF mupite ku convention. Chipani cha Mbewe mupite ku convention. Izi zinthu zimene tingakulangizeni chifukwa mukapita ku convention kuphatikiza inu a UTM amene sopano mungokanganako, amene sopano ngakhale mtsogoleri wanu ndi inu osatira aliyense angopanga zache a UTM. Pamene m'bale wanu mtsogoleri wanu anatisiya, munayenera mukhale anthu ogwirizana opanga zinthu limodzi koma mungokangana, kulozedwa, kumbwambwana, kupepetulidwa.
izi tingokupasani malangizo aulere, musapange ngati zapanga awazi, awakukanizana maudindowa, awakupheranawa, awakutengerana ku khoti wa IMCP. Ndiye chipanicho ngati chili mboma chikukumana ndi mavuto chonchi, kuli bwanji inu osusa mupange zinthu poganizira kuti ino ndi democracy, ziko la democracy, osaopa wina aliyense. Ndikupempheni Amalawi kunena kuti siku la lero ndi pamene Amalawi titi tionese kuti ifedi Amalawi ziko lathu muli mavuto kapena mulibemo mavuto. Mademo alipo ku Blantyre ndipo palibe amene ati alese mademo amenewa. Tiyeni tituluke mwa unyinji tikapereke nkhawa zathu, osayang'anira kuti iwe ndi wa MCP, osayang'anira kuti ndiwe wa UDF, wa Ford, wa DPP. Tonse tiyeni tituluke kunsewu, tipite tikapereke makalata athu kwa DC malinga ndi mavuto osiyana-siyana amene tikukumana nawo muno Malawi. Aino amene mwakonza ziwembu zofuna kuthana ndi Boni Kalindo. Ino amene mwatumidwa mwachoka ku area Sate, ena mwagona zulo muzomba, ena mmakhala kundilande. Tabwerani tikakumane kumene kutingoona kuti kodi pakati pa ino ndine wamphamvu ni ndani. Siningapange mantha konse, mademo alipo. The DC, mwana woopsa kwambiri, amene sindimaopa wina aliyense from Njeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.